Þeir eru líka svo super skipulegir. Já, danskan minn, hann fekk boðskort í brúkaup um daginn. Brúkaup í maí 2015. Íslendingar myndi ekki gera það eitthvað, ha, eftir eitt og allt ár, nei, við verðum hætt saman þá, en við getum ekki að gifta okkur þá. Íslendingar sem hafa búið í Kaupmannahöfn enda oft í að hringja í danska vini sína og biðja að gera eitthvað samdægurs. Það ekki hægt. Bara, hey, you want to have a beer tonight? No, I planned to stay at home tonight. You planned to stay at home tonight? Yeah, I planned it 6 weeks ago. What are you going to do at home? Nothing. You come with me and do something. Well, I had planned to do nothing. When can you do something? Well, now is week 25, maybe in week 31 or week 39. Þeir númer að vikuna. Við vitum ekki eins og hvað dagur. Íslendingar hringja svona í hvað annan. Blessaður, blessaður, hittir þér haldíma, já, gerðu það. Hringja báður aftur eftir haldíma. Þegar ég svolítið sér, það allir lagi, ég ekki laðast að þetta. Hringja báður aftur eftir haldíma. Ekki bara að gera þetta seinna, jú, slöfum þessu bara, við búum til því. Ég líka bara margt hérna sem hann eikar engan sens fyrir útlendingar. Ég á spænskan minn og hann kom hérna og hann sá voru barnavagnar fyrir utan eiginlega bara öll hús. Og hann bara, why are there baby prams outside? Og svo kom grátur úr einum þeirra bara, there's a baby alone in there outside. Where is Don Diaz de la Polizia? They sleep outside. They put them outside to sleep. It's a tradition. Okay. Why? You know, it's good air for them and it relaxes them. Okay. Spyr hann ekkert aftur fyrir eftir tvö ár. Þegar hann kemur aftur. Það var hann bara, excuse me, I have to ask you about this. I've been thinking about this a long, long time. When you let them sleep outside, do you put them out and then you go to bed? Ég heldur það væri yfir nótt, svo sem hann var vinur þessum við hann. Fara hann að líba á land. Ástin mín, hvernig er veðrið? Það er 20 gráður frost. Nú, jæja, herðu. Þá setur hún bara á tröppunum. Þannig að læra húsinu. Fullt svona meikar engan sens. Ef maður verið útlendingur að koma til Íslands í fyrsta skipti, það verið allt stórmerkilegt. Bara þegar flugvélinn lendir í Keflavík og Íslendingarnir klappa. Hversu frumstæður virðum sem við erum? Stóri fugglenda vegar. Og aumingja túristarnir sem að sé koma okkur 10-11 með kippu eftir kippu eftir kippu af pilsverk. Enginn segir orðum við þá. Fólk í 10-11 við gæðum fjö gráð. Viltu verið pilsnir? Já, bup, annan pilsnir. Bup, þú ertu búin að drakka kippu af pilsnir. Bup, og gerist ekkert. Hvað segir við? Íslandingar er líka svo lítil þjóð að við erum stolt að vera góði í til þess handbolta. Handbolti er, ég veit það ekki, það er sannlega minnst tignalega íþrótt í heimi. Ef þú sko að markverði það er ekki töff að vera í marki í handbolta á Íslandi. Þú ert basically fyrir. Þessi fótboltamarkmenn, þú veist þér taka svona löng stökk og svona BOOM er ég í hopn og erum svo bara ljón í David Attenborough bíóminn, svona stökk á einhvern falkar eitthvað. Handboltamarkmenn er bara eitthvað. Þú veist, ef hann verð, þá bregður honum bara. Fuck! Fagna til svona. Sem mér skemmtilegast við handboltan, það eru leiklíðin. Því maður fara alltaf að heyra hvað þjálfarinn er að segja. Og maður skilur ekki orð. Ekkert frekar en liðið, þetta bara eitthvað. Sveika, herru, hefur stengt svona fram í, við erum miklu stengir fram og miklu stengir baka. Við erum veist það, sko, við erum miklu grimmari, við erum miklu þettari, baka þar að grimmara, harðar hérna og pressa á því hann. Og ok, ég þarf að gjóða þessum og snakka, þú bara gera eitthvað þá. Þetta virkar. Þetta er svo góður neyðarfundur. Við ætlum að gera þetta oftar í lífinu. Það væri fullkomið í kynlínu. Bara ef það er ekki að gera sig, kemur koma bara. Ok, heyrðu sko, þú veit að miklu smekri inn og miklu smekri út. Þú veit að vera miklu, miklu ákveðnari. Þú veit að refsa miklu harðar og pressa þetta miklu þarna framan. Svo tökum bara svíðan og trúbúan og þú klarar þetta. Ok, koma svo, setja það. Yes. Og ef það gengur ekki, þá er alltaf að taka annað leiklið bara. Ok, út af með eitthvað skipting. Ég held það sem er svona vest, sko, við að vera Íslendingur er að það gerist mjög sjaldan eitthvað jákvætt í íþróttum. Mér fannst mjög jákvætt í fótboltanum í fyrra þegar við unnum Dani í fótbolta. Sem gerist þetta ekki, en það var... En við vorum nærið því að komast að háan heldur en þeir og það fyrir mér er sigur, sko. Það voru 10,000 mann sem mættu á Laugardalsvöllinn og sungu þjóðsönginn í heild sinni. Vitið hvað það er mikið afrek?
hann í 3/8. Sko, Freddie Mercury hefði ekki getað sungið íslenska þjóðsöngu. Þú þarf ekki að fara alveg neðst og alveg efst, ítrekað bara. Það ekkert fyrir hvern sem Anstæðingur veit ofta ekkert að þetta þjóðsöngur. Hún getur þetta bara hjartalínur eitthvað. Þú veist, textin líka svo hófar. Þessi venjulegur þjóðsöngur bara Við erum besta land í heimi. Hvað okkar þjóðsöngur? Blóm. Og ekki einu sinni hættuleg blóm. Hann eru mitt eilíðar smáblóm. Það titur undir tár sem tilbiður Guðsinn. Hvernig á þetta að hræða Cristiano Ronaldo? Ég hef aldrei hægt að rappa að nota þessar líkingar. Yo, motherfucker, I'm a flower! And I'm gonna cry till I die, bitch! Eina leiðin til þess að gera þetta lag óbyggandi, það er ekki megastella sem gera þetta. Það er eini söngjara sem ég verið hræddur við á ævinni. Ég átti barnablötu með hann því að þriggja hann. Það er satt mega skafuð barnablötu. Hvaða klikkuð skaf þá blötu út veit ég ekki. Mamma heldur maður að gera mér voða greiða með að spila það fyrir mig. Eru hann veist á megas fyrir svefnin? Maðurinn með hattinn sem er bostinn. Hann er ekki skattinn í hennar. Já, með martröðurinn að hann mánuð eftir það. En Megas myndi syngja þjóðsöngin í hitt við myndi bara fá tauga á fólks. Smá blóm í tíðran tán til viðustundi Amma Ronaldo myndi bara segja Eru fokk hittu við ætlum að gefa hennar leikar Móka þetta var skemmtilega blóðið Rósulegu bassetinni sem sagði Vitið hvað séð þér að það? Gaman að fá smá þögg líka, þetta má ekki allt ganga vel. Men þetta gengur ekkert alltaf vel þegar ég er að reyna að vera fyndin. Fóreldrar mínir hlæja ekki drosa mikið að mér. Þau eru bara með annan húmor en ég líka. Þau eru bara með miklu eldri húmor en ég. Pabba mínu finnst fyndið að setja klaka út í kakó. Hún finnst það bara geðvikt fyndið. Því þá getur hann sagt KLAKÓ! Þetta er bara hans húmor. Hún finnst þetta bara geðvegt pökk. Hún finnst gaman að sitja og horfa sjónvarpið og segja svona sniðuga hluti það sem hann segir í sjónvarpiðu, þú veist. Hann horfir alltaf á bíómyndir og býður bara þegar fólk kyssist. Þá getur hann sagt svona Bingo! Í 30 ár hef ég verið bara Núna segir hann bingo. Ég hugsa þetta stundum þegar að kyssa konan. Ekki góður hlutur til að hugsa. Ok, ég reyndi bara að slappa á maður, reyndi bara að njóta þinn maður og ekki hugsa bingo. Nei, fokk! Bara ég er mjög viðkomið fyrir öllum sem það kynferðir þér. Ég er algjör tepa. Sérstaklega foreldrar mínir eru eitthvað á svæðinu. Ef ég er að horfa á bíómynd, þá er ég bara, og þau eru á svæðinu, þá er ég allan tíma bara ekki kynlífsinu, ekki kynlífsinu, ekki kynlífsinu, og það kemur alltaf kynlífsinu. Guð hatar mig. Hún er alltaf gett löng líka, sko. Ég sé hún er að gerast og sé hvernig að hægist á tímanum eins og í Matrix er bara svona Nei, hún er að fara úr föð, nei, ég fara aftur í skiptun Antonio Banderas, nei, Vandræðalegt. Please, ekki segja neitt, mamma mín, please. Og hún þarf alltaf að segja eitthvað. Hún þarf alltaf að gaggrina kynlífsinu til að létta stemmingun og brjóta ísinn kemur alltaf með svona Þetta nú meiri hamagangur í þeim Þetta bara aldrei að ljúka sér af Hann pappi þinn endist ekki svona líka Allan tíman hann öskrandi Bingo Þegar ég heiti Ari Eldjón, það virkilega gaman að skemmta ykkur Eða ég